Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Rohingya News Arkan TV torfóttu añí así Muhammod Shakir Arkani. Aziya onorár muúntu kessú hotá loiyóre házir óiyi. Aziya tarík óibode 17 tarík, 12 mac, 2025. Kessú mouzu loiyóre onorár muúntu házir óiyi. Ari nofari, hotá iín hoó forer. Yiántu ekkán onorá soó, ekkán bidiyo. Tóile e bidiyo gánor kosúri saiba de. Íin tohóno onorá nofúnora, añí onoráre fúañti fúañti, bidiyor fúañti fúañti añí onoráre hoiyúm. Ze manúiccúa niki théng thung uá goríyoré thaki félaiyé, sáñza dedde. Manúic íbaye, íbattú ekkán sairkél loi giyé, sairkéllán tóile 1 mac foijjonto rakí diyé eén hoór, foila cúru. Sairkél yían 1 mac foijjonto rakí diyé, rakí diyé de no, íbattún areggúa maincé loi félaiyé. Bangladecót tó házar zon endilla dhaháit, cóntaras, gunda asé. Endilla bidecótta hoilé Rohingyattún hári loite ki? Hári loi félaiyé, íte dhoore bore ar házir no hoiyó, ítar kosúri ekkán faiyé. Tóile íte, ítar abar muúntu lot faiyé, ítare sáñza dedde hondilla gorí soó, sáñza hondilla diya de de. Sáñza cíkibolla onoráre aziya bidiyo yían gorí di. Tóile théng thung uá gorí manúic uggúa bañdí aille hotókkun foijjonto basibó? Añí onoráttu sual gorí di. Uitar kosúri faiyé de, íte sairkél yían 50,000 thiañ dóro. 50,000 thiañ ók, Bangla thiañ, 50,000 thiañ ók, tarforó añí hotágan hoóidde, 50,000 thiañ ekkán sairkél dóro, sairkél yían 50,000 thiañ de tolla bicí thiañ. Tóile bicí thiañ de yíanot, báiyain, manúic uggúa zodi endilla théng uá goríyoré bañdí aille, bañdíyoré zodi sáñza dile, maitto dóitto sailé, ítara zendilla hoór endilla hoó foribó né noforibó? Anóle mari félaiyo ma, anóle haçi félaiyo ma. Foribó diya. Anóle mari fala siri félaiyo ma. Hondilla cúndor goríyoré hotá sóiyi, sóiyi, di, mani ítar cíkar gorá. Tóile onorá lastottu soó, ítar sobóttu adde, mukóttu hondilla gorí lou gorom gorom óiye. Uggúa manúic zodi lot háiyore endilla gorí 1 gónta bañdí aille manúic íba no basibó. Tóile bái íba basi asé né hoóni bái? Tora añí thíke thíke hoó. Añí tora hoi, gari halo beci. Bái íba basi no táke. Tui añár notun gari gán loi zai, duniyadari na, bara di soli de manúic. Añí ar tui añáttu añár bolla fana, tui añár muúntu no gorí, eta niki? Aijja hoto din, ettu gán asé né, din gán asé né? Añí hotá gán hoiyum. 1 mac óiye né? Mani dinor modde 12 góntar modde 30 tiañ dóre dinor modde hoçiya baraiyé? 50,000 tikka ekkán jinis óiliyo. 50 lak tikka jinis óiliyo. 50,000 tikka, 50 lak tikka jinis óiliyo. 500 tiañ. Engori zulum gorí gorí. Daily 100 tiañ hísab goille 12 góntar modde, 12 góntar modde 12 30 hoto? Tóile íbare Allaye diyé. Tor kengori tháikke dala? Íba to asé. Uite loi zai faijje. Kiyá sairkel kiyólla loi giyé goi tui? Lot faiyós. To tui sairkel bañdí eri kiyólla félale añára ere hois kene? Bañdí eri. Tui endilla hozonottú sur goijjós. Tom tom sur goijjili de añáre. Yar age tom tom ekka sur goijjili né tui? Sur goijjili né? No goros? Tui aijja añár sairkel suri dari faribi, thaijjó de na? Lot háiyore. Tui añár sairkel kiyólla loi giyé de? Iye tui sairkel ani di faribi né? Iba añár bái, tuáñr bái. 1 sekend olla to somon diyo. Sati bái. Somon no, sairkel ani di faribi. Ibare engori zulum goríyore. Tor mare faros, bafore faros. Añáre kol dibi dela. Unari luwa fore. Tor kengori thakke. Tor kengori thakke. Sáza gán beci, unari gán beci. Tor theng hoikka gori thakke. Dóñr gori ho. Ehón sáza diye diye añára. Ki goijjé de? Zetará niki sáza diye. Sairkel ki goijjé de? Zetará sáza diye. Ítarare ki gora foribó? Sairkel sur goijjé de na ken goijjé de? Hé? Endilla hom ítarare yattún aró dobol gorí sáza diya foribó. Diya foribó. Íbaye zodi no códde zodi óile, íbaye yián gorí fare, aññí no cóiyum, añáre tottú zeén gorí fare zeén gorí. Añáre tottú yián guná diya foribó. Íte ekkán din cómoi magedde, dui din cómoi magedde. Yián uddúa cómoi ar no der. 1 sekend olla yó cómoi no dibo bóle. Tóile endilla lotkaiyóre mari félaibo de. Tóile aññí ekkán Bangladecór ziín niki moi murubbi ókkol asó, ar Bangladecór muhájer kemor mazé ziín niki namdar murubbi ókkol asó, tarár hañsé yián hoóidde, bái, ibá zodi moredde zodi óile, bái, ibár namot, bái, ibár namot adde, uba, zibáye niki sáza diyé, ibár namot aññí ekkán mamla goijjúm. Aññí kiniyóre moddima goijjúm. Añárar hotá ma moddima hoóderi. Ar zibáre niki lotkaiyóre sáza der, íbar egana uccí, maa baf, bái boin táile, añár loiyóre direct contact gorí aiba. Uitarár name, uitarlla aññí mamla goijjúm. Tuáñrattú tiañ hóros no óibo. Ar noóile lotkaiyóre engorí insán uggúare sáza doódde. Sáza diyós, manúic íba zodi basi asé de zodi óile, basi zodi asé de zodi óile, fura details sóbor loiyóre añáre hoói aibi, sairkel yíanor tiañ, zedún tiañ niki diya foré toré, édun tiañ aññí diyum, video sáte hoóidde. Ítattu nái de eri, ítattu nái de eri, no tákile aññí yían Allar waste diyum. Tarforó tui lotkaiyóre zendilla sáza diyós, aññí yó toré sáza diyum. Tui insán no. Ekkán hotá mone raikkós né, 25 Ogostor Ruáingar hórkot. Hé? Tor muúntu tor maáre zena goijjé. Tor muúntu tor maáre zena goijjé. Tor muúntu tor bóinore zena goijjé. Toi tui yíanor fotibad goijjós né? Yíanor fotibad gorí no faros. Hé? Tor sombotti hári loi félaiye, tor gór hári loi félaiye, toré decóttu neelai diyé, ar zonor decór mazé aiyóre hórat ká forer. Tui ítara loiyóre endilla gorí lotkaiyóre maribálla Yehudi Nasarare, yían tui goijjós né? Ek bazu ek longí loiyóre Bangladecór mazé hórat háibálla aiccós dé. Dec féli nizor maa boinaindóre Mogoré lagai di. Tui yíanor sinta goijjós né? Yíanor sinta no gorós. Kiyólla? Tottú e akkol yían nái de tolla. Zodi mamla yían zodi hoddúr óiye no, yían zodi fura sobut zodi aññí zetún no fai, etún foijjonto ze sáza diyé, tar loiyóre zugazug goríbolla, tar loiyóre kontak goríbolla, ar ze sáza háiye, ítar egana uccíl loi, ítarar loi kontak goríbolla aññí kucíc gorát tákim. Aññí etodin foijjonto eri no diyum. Tui aziya uggúa tor zat óiyoré, tor decót óiyoré, tor faijja óiyoré, tor egana óiyoré, tor koum óiyoré, tui endilla gorí zulúm gorí faródde zodi óile, tui cída maincór átot foijjé de tolla, aró kessú no goródde, tui hon cída manúic óiye de? Tui Yehudi Nasarar nosolor mazé foijjé de. Íte. Háre duniyai, duniyar añára Rohingya koumottún Ziyót zai yó mazé lati hár, ziyót zai yó mazé lati hár. Añára Rohingya koumor hórkot ókkol, fothó ókkol, bídiyo ókkol saiyóre oinno koume sef felar. Ar edda hottó Rohingya koumor ek lofzó Rohingya nam failé dua íte bairal ór oinno koume. Kiyólla? Rohingya koum aziya e durót tokkat giyói de. Ehón Rohingya koum agor moton bekum nái de tolla. Ehón Rohingya koumore ekku mottot fura duniyaiye dhoror bútor goli óiye. Edda hottú. Edda hottú ziyán naki dhoror bútor goli giyé goi duniyar. Rohingya koumot uggúa koumi insaniyot asé, endilla asé, endilla goille de yíano ikká zaiyóre. Aró muúmikká zaibolla to tuáñra kucíc nogorí. Yá tuáñra hodin goródde, maiyafuaindór fothó hodin faile mottor bail diyóre laf goré de bóle. Hondilla laf goré de hon óibo? Bangladecór muhájir kemot baró rastrór hórat kahái maiyafuainnún onlainot besór. Mane, to tuáñra iín goillé, endilla hórkot loiyóre de tákile, Allaye añárar duaré kobul goríbo? Allaye añárar duaré kobul nogoríbo. Honódino nogoríbo. Yíanolla bóli, aññí báiyain, yían sáf goríyoré, onoráre e hotágan hoói didde, e mamla yían Bangladecór muhájir kemor mazé asó de dhoóñr ókkol, dhoóñr kúolor noniya, CRPF kúolor, folona FS kúolor, dosona FS kúolor, endilla leidar kúol, leidar kúolai bolla, murubbi kúolai bolla, arzu lager noni. Tuáñrattú endilla mamala inor mazé sok diyóre, honnór mazé óiye de, honnór mazé mamala yían goijjé de, yían mazé zaiyóre sek gorón tuáñralla zoruri. Zodi yían zodi sek goríyoré, tuáñra zodi zoruri, yían zorurot nobuzíyoré, yían zodi sek nogoródde zodi óile, mamla yían zodi gorí nodódde zodi óile, ze sáza diyé, ítare honó hálotor mazé honimikkáttun basibálla kucíc nodiyum. Aziya aññí hoóidde yían. Añár muké hoóidde, aññí muké zendila hoiyúm, endila gorí zaiyum. Kiyólla? Théng thúng lotkaiyóre, sokóttu mukóttu lou foron foron óiye de dua. Eéngorí zulum goríyoré, kiyólla thiañ gunári loi hoór de. Thiañ 50,000 iín honó uggúa dhahaite loi gilé yó farer, honó sure loi gilé yó farer. Honó ekkán dhoóñr mosibotot foijjé, thiañ 50,000 thiañ gunári diya forer, gunári di féla foijjé. Endilla asé noni? No, yían no buzé noni te, uitaré norom faiyé de tolla, noromor bat foijjé de. Norom faiyé de tolla, zulum yían gorí aiccé de. Aññí acá gorí de, yían onorá sáf goríyoré, sek goríyoré, yían mamala yían abbar tuli diba bóli aññí acá gorí. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ar bidiyóre saiyé de yíanolla beca beci cúkuriya. Ar muúntu noya noya bidiyo ókkol saité mone óile añárar cenelore subscribe, like, share ókkol goríyoré rakíba.